Ya, habéh peugah tu. Hai, jipeueng keureuja gaji nyan, dia cok moto ini hana. Nyan teudeungoe, pula peugah mantri gob. Meunan Teungku nyoe. Meukompak lé, ya na alasan. Nyoe TV uroe nyoe, kawai gob. Nyang taeu nyoe ju rasa uroe nyoe, taeu politik nyan pakon ka senyap, pakon gitu-gitu saja. Tiada keadilan untuk bangsa. Jipoh uroe nyoe lagèe jipoh aneuk-aneuk. Padahai nyang keu keupala nyan itamong lam kantô, ijawa kupi susu. Tika-tika keuneuk peugah, hana trok keunan politik. Cuba Teungku Rambun. Jangan nyambung leh. Keu ngon droe ni payah leh. Ka nyambung, cuma tipu hana nyambung. Kan? Teungku Rambun. Cuma keroyok nyan, kada geukheun ni ureueng tuha jameun. Itanyoe wali, nyang geukheun wali, hana laén, tikim beulati beuna bak geuieng. Ha. Tikim beulati beuna bak geuieng, tajak ban tajak, taduek ban taduek. Asai kaya ganggu tu daripada ipoh, ipoh cangguek. Mai saboh kok, dah keunong, keunong bak tahun hok. Tapi, ka siri tanyoe lawan ta, lawan ta. Nyang lucu lom di ureueng tanyoe watèe geujak u Medan kan, kiri kanan na lincong, tapi tompet bisa hilang, nyan pih lucu cit. Peue hana ideologi ureueng meunan kiban? Keu awak tanyoe linga. Linga. Ha, nyan jeuet keusimpulan. Beutôi. Siploh linga nyan. Nyang tadeungoe lam. Ha, karena awak tanyoe meunoe nyoe. Nyang anggap remeh. Ah, dia ureueng juga, ayo lah kan. Nyang igoe ureueng didik. Ureueng teudidik. Ya, ureueng peusikula, peudidik, peulatihan, lumpu leungkap. Ha. Nyang mutôh nyan ureueng teudidik, kon ureueng main-main. Kan nyang carông that dipai, watèe dididik keu saboh organisasi, bisa iyakinkan aneuk nyang didik nyan, atau sidroe gurèe bisa geuyakinkan keuneuk tamong bak gurèe nyan, peubloe tanoh-tanoh blang, nyan ilong nyang hireuen, peue teumé ipakè. Pakon lam bak buet gèt lam bak Aceh Merdeka, meupat woe, meu'oh meuudép, meu'oh maté, pakon nyang han geutem peubloe tanoh blang. Nyoe nyang payah taseudik ilèe. Sabab uroe nyoe payah taeu filosofi bansa nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyoe barô deuh tanyoe lam gampông. Meunyoe simpang peuet taduek deuh, mata deuh tanyoe, ho sibok ureueng ho uroe. Ha, neueu gob pakon teudidik, pakon tanyoe hana teudidik. Ci pat, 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 seulek keunan. Uroe nyoe meulomba-lomba uroe nyoe, per tahun uroe nyoe padub droe nyang itamong anggota TNI baikpun Polri. Malah nyoe info lôn kalon ilakèe lom, nyoe pih ka payah bloe leumo-leumo apartemen nyoe. Nyoe payah lé tanyoe nyoe. Nyoe peue ileumèe ipakè gob, peue Roro Kidul, peue Mak Lampir, payah sakhok. Nyoe ka itamong organisasi, ka meutamah lom, jai ka organisasi nyoe. Ayah Madi, tanyoe peue tapeugah teuma, hék tapeugah hana, ikupak mantong. Jadi, watèe ka ipoh lagèe nyan, ipasoe lompa, ya kan? Nyan barô riôh ureueng nyoe, oh, ka nyoe gai peubuet gob. Tanyoe ka uroe nyan ka tapeugah. Ha, hai tem. Ha, hai tem. Ada tapeugah. Nyoe seujarah ilèe watèe ipeubeutôi phôn di Aceh nyang masa AN. Kiban awaknyan ipeubeutôi di phôn awai. Nyan ci neukih saat. Lôn hana göt. Awai peubeutôi udép ureueng geutanyoe. Nyan seujarah nyan simpang siur. Hana buku kubaca, meunan lé seuleupéh. Soe na awak GAM inoe rayeuk dak. Ka watèe nyan tadi na peubeutôi. Peubeutôi, peubeutôi. Ha, hana peubeutôi lé nyan, hana geuyue wali peubeutôi. Geuyue geuh nyan geuyue peunyata na teuntra nanggroe. Na nanggroe nyoe na bendera. Ha, berarti na bendera, na teuntra, na beudé. Ha. Oh, ka lheueh peunyata di Gunong Halimon nyan, bajèe-bajèe leungkap ngon beudé nyan. Aduh, peloro nyan. Awak luwa ni deungoe kan. Ha, lihat tu. Nah, bacut gurèe kan. Meunyoe maksud masa jih rayeuk karu lam konflik bansa nyan, nyan watèe phôn ubeut-ubeut lôn, lôn kawin di watèe nyan. Di kamoe na meupeugöt sweeping di lah keudua lôn na gampông nyan sampai tacok awaknyan dua droe, tapeutreun lam moto Pelangi, Oleh nyan geutanyong di almarhum Teungku Ahmad Kandang, kiban jipeugah dakwah tanyoe, jadi tapeugah isi, ha? Nyan, tasiok nyan lom, talak cok bak limeng nan. Nyan masa teujadi karu rayeuk, ha? Ya, lheueh nyan, lôn teutap na inan di Aceh Utara, 'oh beungoh jih jitamong keunan Kutub Mina Cunda, dicok Arlan Pelangi, teumasok nyang ék-ék hina keunong tapak, teumasok lôn-lôn tuan lam WC jipeutamong keunong tapak. Ditanyong supir Pelangi, supir-supir Pelangi nyan dicok, ngon moto nyan dicok. 'Oh singoh jih barulah teujadi pergerakan massa sampai dijak keunan dari laôt keudeh u kota mandum. Unjuk rasa. Di sinan keuh phon-phon that lôn kalon bendera bintang buleuen nyan. Watée keunong timbak sidroe ureueng inong nyang na jikeu rubah keuh. Watée tiba-tiba rhot lah siôn bendera ateueh ureueng inong nyan. Óh lheueh nyan diyue meunyeurah Ahmad Kandang watée nyan almarhum keuh. Ha, nyan teulanjut-lanjut Simpang Kaka. Lanjut-lanjut joe laén kan. Nyan masa phon rayeuk karu beureutoh. Nyan nyang lôn teupeue. Karena nyan aneuk kleueng, soe awai, Ahmad Kosrat ngon Ahmad Kandang? Meunyoe Ahmad Kosrat, hana rayeuk karu deh. Tapi rayeuk karu watée ka Ahmad Kandang watée nyan. Karena nyang ka tapeugah sweeping langsung tapeutreun dua droe dari moto. Watée nyan ka dawa-dawa bilol lam moto. Dipeugah jih meunyoe TNI, jih rakyat, meunyoe kejadian Ahmad Kosrat leubeh rayeuk lom nyang lôn teupeue operasi besar-besaran sampoe pakai helikopter tempur. Sabab Ahmad Kosrat salah sidroe dari pasukan Kosrat Angkatan Darat nyang membelot. Jadi konsentrasi tentera le that lam uteuen watée masa Ahmad Kosrat. Ya, ya, tapi watée masa Ahmad Kosrat nyan kan, mungkin lôn hana lé teujih keunan karena lôn ka lôn beurangkat-beurangkat, karena ya watée nyan kan lôn 90 pun peurintah di Jawa. Jadi, ureueng agam di Jawa agam, nyang inong di Jawa inong, nyang pungo di Jawa pungo. Jadi, meunoe. Nyan watée nyan pun. Meunoe, meunoe, meunoe. Dawa, dawa. Meunoe kan, amanah droe geuh wali, hana geubri peubuet tu, hana geubri poh gob. Jadi, aneuk ka ipeubuet buet salah, teutap geumeungaku nyan aneuk lôn. Nah. Ya, beutôi, beutôi, beutôi. Ha, jadi bèk salah jih. Ha, watèe iwoe, beutôi, beutôi, iwoe mandum dari luwa nanggroe, kon na nyang ikoh takue nyang ipeudak bak buku lôn ngiréng nyang ulèe Teungku Wan Raja. Teungku Wan Raja, Teungku Wan Raja. Ha, nyan ka hana geuiwoe lé wali. Ya, peubuet tu beurau. Lôn mat takue jih nyan. Ulèe jih lôn nyang mat nyan, watèe ipoto lé Camat Peureulak. Nyan lôn. Ka, Teungku Rabon, keutika thôn 88 watèe geutimbak si Gadè di Tiro nyan, na teuingat neuh dua droe keunong teumuk neuh udeh? Nyan soe timbak? Apa Gani? Nyan letting awai nyan, sigohlom droe geupeugah tu kan. Nyan mantong ureueng mantong teungoh jak ureueng u Libya watèe nyan. Nyan hana lôn leumong lom nyan, hana lôn lom. Nah, ya. Jadi pergerakan geutanyoe masalah teuimbak nyoe ka memang daripada awai bèk galak droe. Karena meunoe watèe na lôn watèe nyan, karena droe geuh Teungku Ishak Daud. Gohlom Dokto Dubir nyan. Dokto Dubir awai lom. Ya, Dokto Dubir lôn kuteupeu teuntara Meulaboh, ureueng Aceh cit awak Meulaboh. Duek Langsa nyang timbak Dokto Dubir. Watèe nyan, ya, nan Ishak Daud gohlom timbul, bèk salah, mantong teungoh latihan. Nyan gohlom timbul memang, ka nyan na geuwoe-woe tapi watèe kayèe limong krèe balong, watèe nyan Panglima Peureulak kan Abu Sauti. Nyoe keuneuk bah keudroe lé wali. Nyan watèe geutimbak, bak geutimbak nyan ureueng lé Teungku Daud Paneuk nyan di Paru. Na teuingat neuh, watèe sigohlom geujak Teungku Daud Paneuk u luwa. Nyan hana teuingat ulôn. Nyan ilôn nyan hana, ilôn tingkat Teungku Lah. Cina, Singapura, hai watèe nyan, lagèe lôn manyak mantong masalah. Cina Singapura kon nyang toke kayèe kon Muhammad, nyang keu inan itôb kilang kayèe baru. Nyan lôn hana, sang hana lôn watèe nyan. Nyan tingkat lôn hana lôn lom. Jadi, teuntang peulawanan beuseunjata geutanyoe, peue kheun ilakèe lé keuadaan masa kheun nah. Nan masa nyan kureueng teuimbak. Cuma na, nyoe bèk lé, ngat keutujuan ilôn. Watèe nyan kayèe kadang 15 ada sikrek. Lheuh nyan kayèe beudé angén nyan tapeugèt goe beulagak. Nyoe watèe nyan. Nyoe, nyoe, nyoe. Hai nyang na, hai lagèe, hai meunyoe bahagian Pidie, ya. Nyang na kayèe nyan bak peue bak Apagani na sikrek. Oh nyan bak Komandan Rasyid na sikrek. Oh nyan bak nyoe ujong rimba nyoe. Ka tuwoe lôn. Nang padum krek lah hana le. Tapi untuk ya moh ata nyan memang hana brat masa nyan. Watèe masa nyan dikira peue? Mantong komando jihad iboh nan. Nyang keu watèe nyan mantong tanyoe mantong dak peunyata bak rakyat, bak ureueng gampông. Ya, ya, ya. Nah, bèk salah tanyoe, bèk salah peugah, itu simak ureueng tu. Ma, baju gurèe, nyoe peutanyaan saboh. Lôn penasaran watèe nyan, watèe lheueh keujadian Amaganda kan na lahé lom pasukan ninja. Pasukan ninja nyan peue awak tanyoe, peue awak nyan? Nyan lôn kureueng muphom. Nyan Teungku Rabon sang muphom nyan. Nyan watèe nyan pasukan ninja, pasukan nak cok ata-ata awak nyan, awak droe awak nyan dum bak jalan. Berarti awak geutanyoe gurèe? Ha, awak tanyoe, am tadi, cuba lôn peugah roh, pasukan ninja nyoe. Lagi ureueng malém, man. Ibarat ureueng malém, awak cok-cok awak nyan. Oh, jroh gurèe, jroh. Terima kasih keu jawaban jih gurèe. Ha, ureueng malém, ha. Teungku Rabon, bak nong pih na pasukan ninja kan? Jadi awaknyan radio nasional iboh lé Jakrong tukok, itamong dalam pelangi nyan masa pajan nyan. Ya, mana kuri masa je. Nyan masa nyoe, masa, nyan peugah nyan masa Baret Mirah watèe gadôh Teungku Muhammad Dewi. Ya. Awaknyan watèe iteubiet lam bus kan, itamong beudé èt bak ureueng dum. Cok ju. Hana ipo ureueng. Gawat namanya radio nasional kan. Kok, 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 tu radio nasional paling lapah lah siaran kan. Tapi nyan ide nyang göt. Ma ukeue bèk lagèe nyan di Malèe deungon Jawa. Awai Jawa ka ipajoh manok maté, baru hana ipo moto ka. Uroe nyoe baru ipajoh. Kon keunan nyang madi lé, jinoe ata-ata tanyoe peubuet mandum dari pokok awaknyan. Bèk salah. Keu bahaya teuh nyan, hana meubiuk tapancing, tapi teupleuh bak ureueng tanyoe kan. Nyoe baru nyoe deh tapancing. Teuk na lom nyang tapancing deh, tapi uroe nyoe tajaga mantong amanah deh ka jeuet. Nyan abah bèk minong ka jeuet, abah lam WhatsApp bèk rhot lam TikTok, nyan ka jeuet nyan. Jeuet keu meunyoe jeuet neusimak, peue nyang jeuet taviralkan uroe nyoe. Nyan nyang paleng teupat neupeugah haba tu Ayah Madi, teurimong gaséh, ku seumangat. Jadi makna jih geutanyoe dalam kehidupan beujuangan nyoe beutatu'oh pilah-pilah keuh na, bèk teubawa dalam perasaan. Bèk na sengketa di antara geutanyoe. Lanjut. Droe peue hana jak uroe raya bak lôn nyang ka trok u nanggroe droeneuh lôn. Pat tinggai lé droeneuh? Ai lôn nyoe, Ayer Itam tu, Keuluwang tu. Ayer Itam, 6 jeuem jak keunan hai Teungku Madi hai. Hai ngon Valerie kan sihat hai teugon gah nyan. Alaikum, banjir ni meh. Kedah, jauh dah inoe. Tahu anak aku jak ngon Madi. Ai meunyoe peue kheun kan? Meunyoe di Johor nyang bak pudok-pudok khanduri mulod tu na lôn jak. Nyan bak khanduri mulod, meunyoe na meulangkah keunan, na telepon keunoe. Jilôn jak keunan, sijeuem jak keunan. Aman Sorjana. Nya, beutôi. Kèe pane na kujak meusigoe cang kupiek khanduri mulod na. Gampông deh seudeukah. Man kèe kujak ikot raya idang ikeue ku. Ipike kan. Nyoe ka trok jih, nyoe ka trok beurangsak hai tu. Jeuet gurèe lôn lakèe jeuet kan, boh. Ya. Ha, ya, ya, ya. Jadi, na, tanyoe na ho jeuet tamusyawarah tu. Gèt, gèt, gurèe, gèt. Terima kasih. Di lam nanggroe nyoe lagèe ibarat dalam Nusa Kambangan, kira kampung mah. Lam peunjara Nusa Kambangan ho dan jak mah. Betul, betul, betul. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na taping Yub nyoe, Abu Sanusi leubeh awai meuninggai daripada Rahman Paloh. Kon Teungku Plang Pleng, Plang Pleng. Leubeh awai Rahman Paloh daripada Abu Sanusi. Keunoe, nyang muphom sejarah, nyang bagian kerajaan nyang muphom, man. Keunoe, Abu Sanusi uroe thon beudin nyang meuninggai, abéh umu. Mungkin Abu Doktor, oh. Abu Sanusi, Abu Sanusi lheueh merdeka, Rahman Paloh sigohlom merdeka awai. Ya, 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 ya. Jadi, bèk salah penafsiran sejarah. Ha, jadi, Teungku Plak Pleng, bahwasanya leubeh awai Rahman Paloh daripada Abu Sanusi. Ha, Abu Sanusi geuteumé jok-jok kayèe tujoh krèk keu Sidin Mimi. Ha, ci ingat laju. Ci peujeulaih laju, bèk wot-wot ka, ka nanggroe-nanggroe ka icok igop, mantong wot-wot, ngop mo jeuet ureueng. Hana jeuet keuhai geutanyoe salah pemahaman kadang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yo, Plang Pleng. Hana jeuet keuhai nyan peukara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin Teungku Plang Pleng. Nyoe baraka nyoe. Nyang geupancing mungkin bak tanyoe. Teungku Plang Pleng nyoe. Kupike ka tinggai. Teungku Plang Pleng. Lé-lé. Kupike ka tinggai. Teungku Plang Pleng. Lé-lé, sigohlom nyan lôn peujeulaih ilèe peue teuma arti Plak Pleng. Jadi bèk salah muphom teuk, seolah-olah Plak Pleng nyan teuk nan Jawa kan. Nah, seubeutôi jih nan bahasa Plak Pleng nyan harôh jiteupeue lé bansa Aceh dan mandum nyang geutanyoe nyang peujuang. Maka jih geutanyoe nyang meurunoe sejarah peue teuma asal usul daripada Plak Pleng. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya, Plak Pleng nyan na kheueh batèe jeurat. Ya, batèe jeurat nyang meuukée lafal-lafal berhurufkan Arab nyang teutuléh bak batèe-batèe jeurat masa raja-raja jameun nyang ka meuninggai. Nyan nyang batèe jeurat bercorak Plak Pleng. Nah, oke, nyoe tawoe lom bak kan. Jadi nyang lôn teupeue, lagèe Teungku Sanusi nyan, Sanusi Juned. Nyang wilayah Peureulak. Lôn teumasok keuluwarga, famili nyan. Nyan, alèh nyan, masa Rahman Paloh. Masa Rahman Paloh nyan, na lôn di kawasan nyan. Bertempat di Lorong Ibrahim Tapa, Panggui, markas besar watèe nyan seluruh Aceh nyan. Rahman Paloh keunong geuwoe, Ishak Daud keunong geuwoe, alèh nyan, Robert keunong geuwoe, Mak Kendang keunong geuwoe. Jadi ramé penjuru-penjuru wilayah laén teumasok Teungku Abdullah Sapi'i keunan geuwoe. Peurintah dari sinan geuteurimong. Jadi, markas jih nyang ketua markas sinan Teungku Is, ayah tuan daripada Ishak Daud. Jadi nyang bak peurumoh Pocok Ana. Jadi, meuninggai Rahman Paloh thon 1908 nyang na salah lôn. Watèe beureutoh phon jiteumeung budé 17 krèk bak lorong nyan. Nyan sigohlom GAM lahé nyang gohlom beureutoh thon, demo masa kudeta Soeharto, gohlom. Jadi awai teumeung budé na 17 krèk. Nyan, hana salah lôn nyan, Teungku Sanusi ka hana lé geuh. Sabab masa nyoe aneuk-aneuk mantong ubeuet watèe nyan rumoh-rumoh geutot. Nyan nyang lôn teupeue lah. Karena lôn teumasok famili daripada Teungku Sanusi. Ilèe, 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 lôn tanyong lôn kan. Peue Teungku Sanusi, peue Abu Sanusi? Nyang kon Abu Sanusi, Teungku Sanusi Juned. Dudoe diangkat laén lom nyan hana lôn tusoe lé, soe Panglima Peureulak. Oh, ya, ya, ya.